Al-Habib Muhammad bin Abdul Qadir Al-Kaf, beliau memulai dengan pujian dan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin al-habaib al-mukarramin wal asatidzah al-mukarramin. Beliau mengucapkan selamat salam kepada para habaib dan juga para guru-guru kita yang berhadir yang tidak dapat kita sebutkan satu persatu. Semoga semua insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa nashkur sahib al-majlis ala hadhihi ad-da'wah wa kull man kana sababan fi wusulina ila hadha al-makan. Dan beliau mengucapkan terima kasih yang mendalam kepada sahibul majlis Ustaz Asbihani yang mengundang kita sehingga kita kata beliau bisa berhadir di hadapan antum semua di majlis ini. Alhamdulillah ala hadha al-ijtima'. Maka kita bersyukur kepada Allah atas perkumpulan kita pada malam hari ini. Walhamdulillah ala hadhihi al-majalis allati yu'rafu minha 'ilmu al-halal wal haram. Maka kita bersyukur kepada Allah berkat majlis ini kita mengetahui apa itu yang halal dan yang diharamkan oleh Allah. Majalis at-tadhkir 'adimatun nadhiri fiha min at-tanwir lis-sirr wal-dhamir ma laysa fi kathir min qa'd qadir. Maka majlis zikir dan majlis yaitu yang penuh dengan cahaya ini adalah majlis yang merupakan di mana di situ tempat cahaya-cahaya hati-hati, yaitu di dalam mereka itu menunjukkan ke jalan yang penuh cemerlang dan cahaya yang mereka itu bila berada di tempat itu. Nabi alaihi salatu wasallam qala innama bu'ithtu mu'alliman. Maka Habib al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya beliau mengatakan sesungguhnya aku diutus, kata beliau, innama bu'istu mu'alliman, aku diutus untuk menjadi mu'allim, untuk menjadi guru kepada kalian. Wa mithl hadhihi al-majalis mimma yanbaghi al-muhafadha 'alayha wa ad-da'wa ilayha wa al-mudawama 'alayha. Maka majlis-majlis seperti inilah yang bisa menghubungkan kita dengan apa yang diinginkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bisa membawa kita sebagaimana yang dikehendaki oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In annana 'abidun bi'abidillah subhanahu wa ta'ala wal 'abdu tahta ta'ati sayyidih. Maka kita ini semuanya adalah hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala, dan hamba itu dia sepatutnya untuk taat kepada Tuannya. Wallahu subhanahu wa ta'ala anzala 'ala nabiyhi syari'atan wa hadhihi syari'ah laha tariqah wa kayfiyah fi adaiha. Maka Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu ajaran syariat agama yang agama itu ada tata cara dan aturannya. ولا يعرف الإنسان هذه الكيفية والطريقة في تطبيق الشريعة إلا بأخذها عن طريق العلماء في تعليمهم العلم الفقه وعلم الحديث وعلوم الشريعة. Maka tata cara untuk kita memahami agama ini, untuk kita memahami syariat ini, maka kita harus mengambil daripada guru-guru kita, daripada masyayikh-masyayikh kita, baik itu bentuknya ilmu hadis, ilmu usul dan ilmu-ilmu yang lain yang mana harus kita ambil dari guru-guru kita. Kalau anna syakhsan qala urid aqra al-Qur'an bidun an ata'allam min ahad. Maka jika seseorang berkata, aku akan belajar Al-Qur'an tanpa aku ini belajar atau tanpa saya belajar dengan seorang guru. هل سيستطيع يقرأ القرآن كما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Maka apakah seseorang tadi yang tidak belajar dengan guru bisa membaca sebagaimana Al-Quran diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW? إذا وصل في أول سورة البقرة, jika dia sampai membaca di surat Al-Baqarah, كيف سيقرأ أول آية? Bagaimana dia bisa membaca di awal ayat tersebut? هل سيقرأها ألم أم سيقرأها ألف أم سيقرأها ألما أم سيقرأها آلم أم سيقرأها كيف سيقرأها؟ Nah, maka jika seorang tidak belajar membaca Al-Quran tadi dan masuk kita di awal surah Al-Baqarah, maka di situ ada 3 huruf alif, lam, mim. Maka kalau dia tidak belajar, apa yang akan dia lakukan? Apakah dia membacanya dengan bacaan alam, alam?
atau dia membacanya dengan kalimat alif, lam, atau mim. Atau bagaimana dia membacanya kalau dia tidak belajar dengan gurunya? ولو جاء إلى حرف صراطة الألف فيها صغيرة إذا ما سمع من أحد يقرأها سرطة أو سرطة Maka jika seorang tidak belajar dengan seorang guru, ada di dalam misalnya surah Al-Fatihah, Shiratal Mustaqim, ada di situ kalimat sirat. Kalau dia tidak belajar, maka bisa jadi dia membaca syarat atau membacanya sirat atau membacanya dengan kata atau kalimat yang lain maknanya yang dikehendaki oleh Al-Quran. ولذلك ذكر القصة عن أحد ممن أخذ العلم من الكتب ولم يأخذها من الشيوخ. Maka beliau menceritakan ada satu kisah seorang yang belajar tanpa seorang guru dengan langsung mengambil dari kitab. وجدوا شخصا في مزدلفة. Maka ada ditemukan seseorang di Musdalifah. Nah, ada Mina, ada Musdalifah di kota Makkah. يغسل خصية الحمار. Maka orang tersebut di Musdalifah ini membasuh, yaitu maka seorang tadi ditemukan membasuh dua, tahu lapian itu bikinan dua butik apa bahasanya? Apa guru? Biji palir di rumah. Jadi orang tadi di Musdalifah membasuh dua biji palir himar. Apa itu bahasa Indonesianya? Biji palir. Di Musdalifah ini ada seorang lagi mencuci atau membasuh apa kemaluan himar. والناس تعجبوا ماذا تعمل؟ Maka orang-orang melihat ini orang aneh, ini apa yang dia lakukan ini membasuh dua biji palir himar tadi ini. قال هذا سنة من سنن الحج. Maka dia berkata ini adalah sunnah daripada sunnahnya haji. السنة من سنن الحج أول مرة نسمع بهذه السنة. Maka orang-orang takjub, orang-orang kaget, orang-orang bingung kok ada sunnah daripada sunnah haji membasuh dua kemaluan himar. من أين أتيت بهذه السنة؟ Maka kata orang bertanya kepada orang yang mencuci dua biji palir himar tadi, kemudian dari mana kau dapatkan sunnah ini? Di mana kau baca sunnah ini? من كتاب الفقه. Kata orang yang mencuci kemaluan tadi di dalam kitab fikih. أين الكتاب؟ هذا الكتاب. Ambil kitabnya, mana kitabnya kata orang tadi? قال بدأ ويسمى غسل خصية الحمار. Maka dia membaca disunatkan di dalam kitab itu untuk membasuh atau mencuci dua biji palir himar. فقال له لا ليس هذا. Maka berkata orang tadi yang paham dan mengerti, bukan itu maknanya. طبعا الكتب القديمة مع الطباعة ويأتي الطباع ويضع نقطة فيتغير. Maka kata beliau kalau di dalam kitab dahulu itu dicetak itu tanpa titik dan baris. Maka kemudian ketika dicetak itu berubah dari makna asalnya. ويأتي الطباع ويضع نقطة. Maka dalam riwayat kemudian datang itu lalat, kemudian lalat itu datang dan memberikan nokta di kitab itu, titik. Nah, di bahasa kita dulu ada kitab itu lawas sekali dicetak, sekalinya ada lalat, lalu lalat itu datang ke situ lalu membawa titik di dalam kitab itu. وقالوا العبارة ويسمى غسل حصى الجمال وليس خصية الحمار. Nah, maka makna dalam kitab itu yaitu adalah ibarat ketika seseorang itu mencuci حصوات حق جمرة العقبة الجمرات يسمى غسلها يتأتى هو حجر أو تراب. Maka di situ maknanya adalah jika seorang melempar jumrah, ketika mau melempar jumrah Ka'bah, mengambil batu di mana di Musdalifah itu sunnah untuk dicuci. لأنه قد يكون هذا الحجر التراب لا يكون حجر. Maka bisa jadi karena batu yang kita bawa dari Musdalifah itu mungkin ada kotoran, mungkin ada najis, maka disunatkan untuk mencuci atau membasuhnya. Nah, maka orang ini salah paham. فحصى الظهر في نقطة من الذباب صار خصي والجمار النقطة حق الجيم راحت صار حمار خصي. Maka hasa tadi yang ada di kitab itu yang seharusnya mencuci batu karena salah penulisannya sehingga maknanya berbeda, sehingga di situ seharusnya mencuci batu yang akan dibawa untuk melempar jumrah, maknanya mencuci dua biji palir himar.
وهناك طالب علم يعني درس قليل. Nah, maka ini bahaya kalau kita karena guru. Nah, maka kata beliau ada cerita lagi, ada seorang murid belajar ilmu sedikit belajarnya. وأيضا درس يعني نص من هنا نص من هنا قليل من هنا بشكل. Maka ada murid ini belajar, dia murid yang punya sedikit dia ambil ilmu sapu buka kita sedikit lah. Nah, maka orang ini ngambil ilmu satu guru ini sedikit, lalu mencampur ilmunya tadi. وكان دائما بالدعوة إلى الله يعني بشدة. Nah, kemudian orang ini karena ilmunya sedikit mengambil dari gurunya sedikit, kemudian datang mengajar berdakwah kepada Allah dengan semangat dakwah yang luar biasa. ففي إحدى المرات Maka pada suatu ketika وجد طالب تأخر عن جماعة صلاة الصبح. maka ada seorang murid, dia menemukan ada seorang murid itu terlambat duduk sembahyang pada waktu salat subuh. عن الجماعة. Terlambat dari jamaah. Jadi subuh berjamaah ada seorang murid yang terlambat duduk di jamaah. فهو غضب كيف تضيع فضيلة الجماعة وكذا. Kemudian orang yang sedikit ilmunya tadi marah, kenapa ente ini terlambat? Kenapa ente ini meninggalkan fadilah sholat berjamaah? Kenapa ente begini? فقال له قم من النوم فوجد نفسي على جنابه. Maka kata seorang talib yang terlambat tadi, saya bangun dari tidur, tapi saya dalam keadaan junub, mimpi malam rupanya. Ada fasilitas mimpi malam. قال وأنا كنت على جنابه لماذا تأخرت؟ Maka kata orang yang sedikit ilmunya tadi, guru yang penuh dengan semangat tadi, ayo cepat ente meskipun ente dalam keadaan junub, seharusnya ente cepat tetap ente sembahyang untuk berjamaah. قال اغتسلت غسل الجنابة. اغتسلت تأخرت لأني اغتسلت غسل الجنابة. Maka kata murid tadi, saya terlambat karena saya mandi janabah, mandi junub dulu subuh sehingga terlambat untuk sholat berjamaah. وماذا قال له الداعية إلى الله؟ Maka apa yang dikatakan oleh seorang yang sedikit ilmu tadi, yang dai kepada Allah Subhanahu wa taala tadi, قال ما يجب الغسل إنما يكفي أن تفرك المني في ثوبك. Lalu kata orang yang sedikit ilmunya tadi, tidak wajib mandi janabah, harusnya dicuci aja dengan baju sedikit sudah itu sembahyang, katanya. Aduh ya Allah. قرأ في أحاديث الأحكام أن السيدة عائشة كانت تفرك المني من ثوب رسول الله يقول أن هذا. Maka dia mengambil riwayat yang salah bahwa suatu ketika baginda Nabi SAW pernah mencuci dengan bagian baju daripada Sayyidatuna Aisyah. والعلماء ذكروا هذه المسألة لكي يذكروا الخلاف في أن المني طاهر أو نجس. الشافعية قالوا أن المني طاهر والدليل السيدة عائشة كانت تفرق المني. Sedangkan yang dimaksud oleh para ulama adalah bahwasanya menyebutkan riwayat ini menunjukkan bahwa air mani itu halal, bukanlah najis. Tetapi menunjukkan mani itu bukan najis. Bukan tentang masalah junub, tetapi menunjukkan bahwa khilaf di antara para ulama bahwasanya ada yang mengatakan jika kena kain air mani itu bukanlah suatu yang najis. وأيضا للصغرى. Maka ada kisah lain kata beliau. حصلت عن حبيب سالم الشافعي. Maka kisah ini terjadi dengan Habib Salim Asy-Syafi'i karena beliau pernah belajar dengan Habib Salim Asy-Syafi'i. حبيب سالم دخل إحدى المساجد وأراد أن يصلي تحية المسجد. Maka suatu ketika Habib Salim beliau ingin datang atau masuk ke sebuah masjid, kemudian beliau ingin sembahyang sunat tahiyatul masjid. فأثناء الصلاة كانت هناك حلقة يدرسون في الفقه. Maka di saat beliau melaksanakan salat tahiyatul masjid tadi, ada di samping beliau kumpulan orang-orang yang lagi halaqah, itu belajar halaqah atau berkumpul membaca tentang masalah fikih. فوصلوا عند نواقض الوضوء. Maka orang-orang tersebut halaqah itu sampai di bab tentang masalah apa-apa yang membatalkan wudu. فوصل من نواقض الوضوء وخروج العذراء. قالوا خروج العذراء. العذراء يعني البنت البكر. Maka suatu ketika sampai di bab apa-apa yang membatalkan wudu, sampailah bab tentang masalah perempuan yang masih bujang.
فدار العذراء إذا خرجت من بيتها انتقض وضوءها. Maka di dalam halaqah itu Habib mendengar jika seorang perempuan bujang keluar dari rumahnya maka batalah wudunya. فالعوام الجالسين عنده قالوا يعني هذا غريب، ليه العذراء إذا خرجت انتقض وضوءها؟ Maka orang-orang yang ada di sekitar halaqah itu bingung, kok bisa orang yang bujang atau wanita bujang ketika keluar rumah kenapa bisa batal wudunya? Ini baru pertama mendengar seperti ini. Aneh ini, kenapa kayak ini bisanya? فقال هذا الموجود في الكتاب العذراء تخرج تنتقض وضوءها. Maka ini ada di kitab katanya. Kalau seorang wanita bujang keluar dari rumah maka batal wudunya. والحبيب سالم يستمع. عجيب. Maka Habib Salim Al-Syadiri beliau sambil mendengar kata beliau ini ajib ini orang ini membaca kitab ini. بعد ما انتهى من الصلاة وهم ما زالوا يعني في الخلاف هذا كيف قالوا نسأل هذا لعله من العلماء. Maka setelah selesai majelis tadi satu sama lain saling bertanya, oh, bisa begini, bagaimana ini, apakah betul ini orang yang bujang atau wanita bujang keluar dari rumah kok bisa membatalkan wudu? Dan kemudian mereka bingung, setelah bingung, coba kita bertanya dengan orang ini, mungkin orang ini alim. فالحبيب سالم سأل المدرس عمن أخذت العلم. Maka Habib Salim Al-Syadiri rahimahullah beliau bertanya kepada guru yang mengajarkan di halaqah itu atau di majelis itu, ditanya oleh Habib Salim, dari siapa kau mengambil ilmu? قال أخذته من الأشرطة. Maka kata orang tadi, guru tadi yang ada di halaqah itu, aku mengambil ilmu ini dari kaset-kaset yang beredar. Jadi mungkin mendengar kaset sehari lah. Ini sudah ada YouTube atau macam-macam lah. قال الحبيب سالم من كان شيخه شريطه كثر خبيطه. Maka kata Habib Salim, kalau seseorang itu gurunya adalah kaset, ya sudah seperti ini, seperti tali kaset itu bakal terbuntal-buntal jadinya. ثم قال الذين يحضرون عنده وكيف تدرسون الواحد ما أخذ العلم حتى. Nah, maka kemudian Habib Salim menasihati, kenapa ente orang datang belajar dengan guru yang guru itu tidak tahu dengan siapa dia belajar. فقال الحبيب سالم العبارة يعني قرأها الأستاذ خطأ، ما هو خروج العذراء وإنما هو خروج العذرة يعني البراز. العذرة البراز. Maka kata beliau ketika menjelaskan itu bukanlah namanya ibarat yang ada di kitab fikih tadi Azra, bukan seorang wanita yang keluar bujang wanita itu kemudian keluar dari rumah membatalkan wudu, bukan kata beliau, tapi ibarat itu maknanya adalah abras. Abras itu bukan Azra tapi abras. Apa abras? Yaitu sesuatu yang keluar dari tubuh kita. Apa itu yang warna kuning itu kan? Apa warna apa gerak? Cirit, nah kalau ciritnya tak batal wudu ya Allah, karena dalam pelajari bungol kedepan. Nanti kita. طبعا نوادر الوضوء المذهب الشافعي معروف 4 نوادر. Maka di dalam mazhab Imam Syafi'i beberapa hal yang membatalkan wudu itu ada 4 keadaan. الأول الخارج من أحد السبيلين. Nah, maka yang pertama adalah sesuatu yang keluar dari depan dan belakang, kubul dan dubur. الثاني زوال العقل، نوم عيون إغماء إلى آخره. Yang kedua adalah hilangnya akal, baik itu tidur, baik itu gila atau yang lainnya. الثالث التقاء بشرة رجل وامرأة كبيرين أجنبيين بدون حائل. Maka yang ketiga adalah bersentuhan kulit seseorang wanita dan laki-laki yang bukan muhrimnya. وآخر شيء مس قبل الآدمي أو حلقة الدبر ببطن الراحة أو الأصابع. Yang keempat adalah menyentuh kemaluan dengan batan ataupun dengan telapak kita. Jadi bagian depan ini namanya batan itu apa? Perut daripada tangan. Kalau memulai-mulai itu batal wudu kita. Dan mencakup belakang dengan mengutip belakang. Kalau gatal cakup dulu sebenarnya itu batal. Itu haid. Itu tanpa ada dinding. Jadi langsung aku cuma mulai itu saja lah.
هذا عند المذهب الشافعي 4 Nah, maka dalam mazhab Syafi'i ada 4 ini. Di antara sesuatu yang membatalkan wudu. الإمام أبو حنيفة عنده نادر غريب. Adapun Abu Hanifah itu ada beberapa perkara di dalam yang membatalkan wudu, ada sesuatu yang aneh. يعني طبعا هو الإمام مجتهد. Maka Imam Abu Hanifah adalah seorang imam yang mujtahid. Dan min nawaqidul wudu al-qahqahah. Dakhil as-salat. Maka dalam mazhab Imam Hanafi, kalau seseorang itu qahqahah itu sambil tertawa, maka tertawa di dalam salat itu batal wudunya. Ada عند Imam Abu Hanifah. Walakin عنده مس الذكر ما ينقض الوضوء. Adapun menyentuh kemaluan itu menurut mazhab Imam Hanafi tidak membatalkan wudu. يعني لو أن إنسان مثلا حضر في الجمع وكذا وقد مس ذكره وما يستطيع أن يتوضأ لا بأس يقول الإمام أبو حنيفة بس مرة واحدة مو دائما. Maka kata beliau, kalau dalam keadaan tertentu boleh jadi seseorang itu bisa mengikut dalam keadaan mazhab Imam Abu Hanifah. وأيضا بعض الفقهاء إذا خرج الدم وملأ الفم ينتقض الوضوء. Dan juga di antaranya perkara yang dapat membatalkan wudu kita adalah jika mulut kita penuh dengan darah. لكن مذهب الإمام الشافعي 4 فقط التي عليها العمل. Maka di dalam mazhab kita Imam Syafi'i hanya 4 perkara tadi yang bisa membatalkan wudu kita. أيضا هناك قصة ممن يعني يقرأ من الكتب. Maka di sana juga ada riwayat orang yang hanya belajar dengan kitab. قال يوجد شخص دخل المسجد ورائحته كريهة. Maka ada seorang ditemukan ketika masuk ke dalam masjid itu mulutnya sangat berbau. Ya, keluar mulut, di mulutnya itu ada bau. Ada seseorang tadi masuk kemudian ke masjid dan bau badannya berkeringat kalau di dalam. فنظروا وإذا به حامل حبل في أحدها سكين وفي آخر فار ميت. Maka orang tadi dilihat ternyata kenapa bisa berbau, rupanya dia membawa satu pisau dan di sebelah kirinya ada tikus. Nah, rupanya menyembelih tikus ini hobinya. فقالوا ماذا؟ إيش هذا؟ Maka ada yang bertanya, kenapa ente bawa pisau, bawa tikus dan masuk ke dalam masjid? لا أنتم ما تعرفون ما تقرؤون حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka kata beliau, kamu tidak tahu, tidak membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Bersabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إذا أتيتم المسجد فأتوها وعليكم السكينة والفار. maka jika engkau masuk ke dalam masjid, bawalah pisau dan tikus, kata orang tadi. Kan سكينة والفار. Kalau kata orang, di mana ini dalilnya apa ini? Mana tikus, mana pisau tadi? الحديث فأتوها وعليكم السكينة والوقار. Maka sebenarnya makna hadis yaitu adalah datanglah engkau atau masuk ke dalam masjid itu dengan penuh sakinah, ketenangan dan wakar dan kebahagiaan. Nah, karena salah memahami, karena belajar nahwu Arab, karena belajar bahasa Arab, salah baca kitab, salah makna. والكتاب gundul. Dan kitab gundul kata beliau. Nah, makanya kita harus belajar. Alhamdulillah ada guru-guru kita di sini, ada guru Suhaimi, ada guru yang lain. Jadi satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. فالحمد لله على وجود المشايخ هنا والأساتذة. Maka beliau menasihati kepada kita, bersyukurlah ada guru-guru kita, ada tuhan-tuhan kita di sini yang mengajarkan ilmu kepada kita. وأيضا تذكرت قصة أخرى. Dan beliau ingat satu kisah yang lain. الوهابية أول لما دخلوا مكة. Maka beliau bercerita tentang latihan Wahabiyah. Dengan biasa bid'ah dan طبعا يؤسري العلماء خرجوهم وجابوا علماء وهابية. Maka dalam riwayat ketika beliau menceritakan sejarah datangnya Wahabi ke kota Mekah, ketika masuk kota Mekah itu beliau mengusir para ulama yang salafun saleh, ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah diusir, kemudian mereka mengambil ataupun mendatangkan ulama-ulama yang sesuai dengan mereka.
والوهابية كثير منهم تجده كان يعني ضائع سارق قاطع طريق ثم تاب 4 أيام قرأ كتاب صغير مباشرة صار خطيب جمعة. Ada kata beliau beberapa orang yang mengikut paham ini dulunya penjahat, dulunya mungkin orang yang tidak tahu agama, kemudian tobat kepada Allah, mungkin 4 bulan baca kitab langsung. Mungkin 4 hari kata beliau baca kitab 4 hari aja langsung alim, langsung berkhutbah. Ya Allah. Tapi واحد منهم إفريقي. Maka ada seseorang dari mereka tadi, golongan mereka orang Afrika. يفسر القرآن العظيم. Maka orang ini mensyarahkan atau menafsirkan Al-Quran Al-Azim. وصل سورة الذاريات. Maka sampai di surah Al-Dhariyat. وصل قوله تعالى والسماء ذات الحبك. Maka sampailah di perkataan ataupun kalam Allah Subhanahu wa taala was-samaa'i dzatil hubuk. قرأها والسماء ذات الحبك. Maka dibacanya was-samaa'i dzatil hubuk. التفسير أما السماء فشيء تعرفونه ونعرفه. Maka beliau tadi yang orang Afrika tadi mentafsirkan adapun langit itu kata orang tadi maka kita tahu semuanya. Sama langit tahu semua. Maka langit ini kita mengetahuinya dan kalian mengetahuinya. Maka hubuk itu adalah sesuatu yang kita tidak tahu dan kalian pun tidak tahu. Maka begitulah tafsirnya katanya. La haula wala quwwata illa sembarangan menafsirkan ayat Al-Quran sesat. Na'udzubillah. الشيخ علي الجمعة مفتي جمهورية مصر السابقة. Maka beliau menceritakan seorang mufti yang mulia Al-Alim Al-Fadil Syekh Ali Jum'ah. Beliau adalah seorang mufti di negeri Mesir sebelumnya. يذكر قصة عن شيخ مشايخه. Maka Syekh Ali Jum'ah ini adalah di antara guru-guru kami di Al-Azhar. Beliau dulu pernah menjadi mufti di Mesir dan kemudian beliau di satu pengajian menceritakan tentang guru-gurunya yang terdahulu, guru-guru beliau yang terdahulu. فأثناء تدريسه في سورة أظن الأحقاف أو التي قبلها التي أولها حامين. Maka suatu ketika Syekh Ali Jum'ah ini beliau menjelaskan tentang masalah tafsir ayat Al-Quran, kalau tidak salah kata beliau di surah Al-Ahqaf. Fi qouli ta'ala Hamim. Di dalam firman Allah Subhanahu wa taala Hamim. Ia 7 surah tebda bi Hamim. Ada 7 surah di dalam ayat suci Al-Quran itu dimulai dengan Hamim. Nah, makanya kalau yang membaca izin kullaha muttasil. Dan semua itu saling bersambung. Hamim, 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 Hamim. Ada 7 surah dalam ayat suci Al-Quran yang dimulai dengan Hamim dan saling bersambung-sambung surah itu. Fagana Syekh Yudris Al-Azhar. Maka kemudian berkata seorang syekh dan mengajar di Masjid Al-Azhar, "Dan turiduni ashrah lakum Hamim fi sanah atau fi syahr atau fi usbu'." Maka syekh mengatakan, apakah kalian ingin aku mensyarahkan tentang satu kalimat Hamim itu dalam seminggu, sebulan atau setahun? Kalau sanah kathir ya Syekh, karena ada sanah dirasiyah. Yalla Syekh. Maka kata beliau, kalau setahun panjang ya Syekh, tapi tidak cukup waktu setahun ini, banyak yang harus dipelajari. Ayo Syekh, saya jelaskan, syarahkan kepada kami. Faqal marhaba wa bada isyrah lahu bi Hamim. Maka kemudian Syekh marhaban, oke kata Syekh. Maka beliau mencoba mensyarahkan tentang kalimat Hamim tersebut. Wasal ila taqriban 40 yawm. Maka sampai di 40 hari yang ke-40, dzakar lahu 50 qaul ala Hamim. maka beliau menyebutkan dalam satu kalimat Hamim itu ada 50 perkataan tafsir tentang makna Hamim. ثم قال لهم وباقي السور الستة التي تبدأ بحاميم كل واحدة لها معاني أخرى غير Dan 50. 7 Hamim yang lain itu ada makna yang banyak lagi berbeda dengan Hamim yang pertama. Ini kayaknya ilmu Al-Quran, ini dalamnya daripada ilmu Al-Quran dan ilmu agama kita. Yang ini harus kita berguru dengan orang-orang yang alim-alim. فشوفوا الفرق بين تفسير حاميم
40 يوم وبين والسماء ذات الهبوب تعرفونه ولا تعرفونه. Maka beliau bayangkan orang yang alim dalam mentafsirkan Al-Quran yang di dalam 40 hari dengan orang yang mentafsirkan Al-Quran hanya belajar 4 hari. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefakihan dalam masalah agama. Amin. وأن يعلمنا التأويل. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita takwil. وأن يجعلنا من عباده الصالحين. Dan semoga Allah menjadikan kita hamba-hambanya yang saleh المفلحين. dan hamba-hambanya yang beruntung ya Allah. Amin. المسرورين. Dan hamba-hamba Allah dijadikan kita orang-orang yang bahagia senantiasa. آمين. Dan semoga kita orang-orang yang beruntung. ويحشرنا في زمرة الصالحين. Dan semoga kita kelak dikumpulkan bersama orang-orang yang saleh. ويرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita jalan kebenaran dan sebaik-baik ikutan. ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا Dan اجتنابه. semoga Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kepada kita, menunjukkan kepada kita yang itu sesuatu yang batil. ويبارك في هذا المجلس. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan di majelis ini. وفي الداعين عليه. Dan semua yang membantu majelis ini semoga diberikan keberkahan oleh Allah. والمدرسين. Dan seluruh guru-guru kita yang mulia semoga diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa وفي taala. تلاميذه. Dan semoga murid yang belajar di sini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. أن يدعو غيره إلى حضوره. Dan semua orang yang mengajak untuk hadir ke majelis ini semoga mendapat keberkahan dari Allah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والعفو منكم أجمعين. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliau habibana menutup dengan salawat. Semoga insyaallah kabul segala hajat kita dan akhir